Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment. Bangala zin gorér, yían ódde sóte sódde asé de biccác nái. Sótor mazé de asé de 25% óito fare, no óito fare, yían Allah malum. Te Bangladecór pablike ki, hókumot táite pablike ki eçé giya gorí faribó né? Mogliyar mukabela gorí faribó né? No faribó. Kiyólla yían ende Bangladec asé de. Ebbe Jamaat aiyók, Iruk Amerika sára soli no faribó. BNP aiyók, Iruk Amerika sára soli no faribó. Cina sára soli no faribó. Ar honó Jamaat aiyók, Cina, Amerika, Iruk táa foribó. Te hé maincóre añára Moge fanir de asé de gilós kualar, Moge aiyóre bordaror gilós kualar. Ítara hála larái no gorér, engoddé óile to yían añárattú itihas zana nái. Yían no goríbo. Kiyólla Bangladecór pablike bibinno zagar mazé pablik beci, musolman beci. Bibinno zagar mazé zaiyóre ítara de asé de Allar waste ham gorédde asé. Kiyé kiyé zaiyóre kaferor fokké yó de betonolla buli, nizor biçi fuaindóre basaibálla buli. Bangladecór manúic ki Racia zaiyóre yá giya no gorér né? Larái no gorér né? E koloniyal befokké zaiyóre larái gorér. 3-4 lak tiya mace beton far, betonolla gorédde ítara. Te ítara moille ki óibo hoódde óile, tiyalla moijje. Yá zodi honícce sual goríbar agottú aññí giya gorí diya, ítarare cóhidor nam hono dóri no faribá. Cóhador nam hono dóri no faribá. Kiyólla ítara tiyalla buli moijje. Te tiyalla buli ítara ziyán ó yían ówa foribó. Te Allaye de asé de niyamot. Rizuk tuaito hoiye ítara rizuk tuaito nilde. Rizuk tuai ítara yían kothin óiye diri. Kothin óile ítara zodi ze héçe hoóde hoóde Raciar fúañti zodi ze laráir mazé cámil ói baade ítara zodi héçe nomaz dúa foredde óile, yían ar mosolla ítara cóhid adde, yían no lage, ítara ekkán bála óde óde. Kiyólla ítara niyamot tuaibálla nilde. Niyamot hoóde yían tuar mazé kessú niyamot de asé de kothin asé, kessú niyamot de asé de hóuf asé, kessú niyamot de asé de honó hóuf sára gorí fare. Hóto dhoilla gorí óre maincé niyamot ókkol tuai. Te Bangladecóttu zaiyóre 3-4 lak tiya dóre mace, 3-4 lak tiya dóre Raciar fúañti tíaiyóre larái gorér goi koloniyar mazé. Te yíanor cóhidor yían maincé question goríbo de yían agottú zanai dibar aiyé de. Yían añárattú cóhidor honó dhíkala dibar lage nái, dhíkala no dibar lage nái, honó cóhidor doroja no faibo. Te íte niyamot tuaibálla nilde de. Tar fuzzi aññí falibálla buli nilde. Yían mazé te hoóde hoóde tar ebadot zodi te gorédde óile, yían Allaye goríbo faisala. Te hétolla Bangladecór hókumotor añára hoóiyoré honó giya gorí no faijjum, Allaye ítarare háir gorouk, Allaye ítarare de asé de salmettú, Islamor fokké táiballa buli Allaye tarare dilore tuwaijja gorí douk. Ehón foijjonto ítara honó Islamor fokké nái. Zedún hókumot guzori giyé goi, Ziaur Rahman no accíl. Ziaur Rahman baade honíkka de asé de, musolmanor fokké de asé de, endilla honó ekkán ham goijjé de honíkka foman di no faribó. Musolmanor ek hozar befokké giyé de. Te ítara honó októr mazé Mogore kiyólla ítara larái giya mari faribó, honódin no maribó ítara. Kiyólla Mog híin liyóre bout durottú de asé de, lamba át de asé de, guraiya asé. Ín Bangladecór hókumote zane. Lamba át guraiya asé. Te ítarare ARSA ye baade honíkka fiçi no faribó kiyólla? Hár uggúa duniyair mazé zibá Allar senabahini táke, Allar bahini táke, híba honíkka loi mukabela goittó no dhorá de. Ítara beggúnottú dhor. Duniyair hókumot thíkaibálla buli, duniyair kurusi thíkaibálla buli ziíne duniyair mazé larái wagaira goré, ítara ezzonottú ezzonolla dhor. Ítara bana de asé de nizor ottonitilla, nizor de asé de fucá óilla, tejarotolla buli larái goré de. Allalla buli larái no goré. Ziíne Allalla buli larái goré, híte mone hoilé fattoror dhoilla ók goi. Fattoror mazé zaiyóre híte gúca maribó goi. Allar jamaate, Allar mumene fattór zaiyóre gúca maribó. Cinar loiyóre mukabela gora foribó hoilé honó mumene no báfibo. Kiyólla mumenottú de cinar boro dhor nái. Allaré dhorar de. Honó mumenottú de Raciyar boro dhor nái. Allaré dhorar de. Honó mumenottú de Amerikar boro dhor nái. Allaré dhorar de. Hétolla honíkiye honó Allar jamaat zedún asé híine honó cókticali dec loiyóre mukabela goitté ek fúloddo no báfibo. Zedún duniyabi malik ókkol asé hítara sádaron de asé de, uggúa de asé de kafer loiyó lorai goitté ítara báfibo. Ítara ortónoitik báfibo, ítara tejarot báfibo, duniyar ain kanunor báfibo, duniyar cókticali decor báfibo. Baade tarár fokkó befokkó ki óibo de yíanoré báfa sinta goríbo. Sujug somaj ókkol nilé aró. Baade ki buli hoó, bicécoggo ókkol nilé hoó. Íbaré sur hoilé íba guccá ói zagói. Baade yían hotá gibot óibo né? Uggúa maincé sur goijjé, suké deikké, luksán goijjé, kotol goijjé, uggúa maincé kotol goijjé, deikké. Te híbar yían, híbar hotá yían kotol goijjé de yían hoilé ki gibot óibo né? Gibot uán óibo de, ziyán Abu Ammaror fotó banaiyóre, noiya elzam lagai, Abu Ammare moóic kotol goijjé, eén goijjé, oón goijjé, inoré hoó de gibot. Ar usuye añáráre 1984 lóti tabbe banaiyóre, baade de asé de añárar decánoré tobá goilló de, tabbe, manúic beggún tabbe banai felaiyé de, iín hoilé ki gibot? Ó ulama ókkol, gibotoré forók gorí nodiyóre, maincóre ende, ene hotá hodún gurúfor mazé dháli do, baade híinoré, baade de asé de, maincé nocor gorér, nocor gorér bóli tó fúni farira. Te gibot kiyóre hoó de, gibot kiyóre no hoó de, keén goillé gibot óibo de yían ekkuare mon mat buzái diya no foribó né, manúic gibotottú basi tái fare fán. Manúic gibotottú basi tái fare fán. Jasus, jasus. Honottór mazé hálal jasusi gorá. Kiyór uore jasusi gorá hálal, kiyór uore jasusi gorá háram. Yián buzái diya no foribó né? Ó ulama ókkol, Kuranor ayat de mazé mazé foró. Hádis de Allar nobittú endilla fúinne, Abu Huraira rodiyallahu taala anhu fúinne, kala, kala. Héng óiye de hádis hoór. Jasus. Jasus. Honottót halla hondilla gorí jasus goillé háram óibo de. Kiyóre jasus hoó de? Kiyór zoriya jasusi bone de? Iín buzái diya no foribó né? Kafer ókkole duniyar uore jasusi gorí gorí zedún Allar dinoré dóngco goré, híinoré hoó de jasus. Zedún maincé Allar dinoré fára dibálla bóli, zedún maincé Allar dinoré fára dibálla bóli jasusi goré, yián hálal. Zedún maincé Allar nobir etaatoré rokká goríbálla bóli jasusi goré, átiyar dóre, iín beggín hálal. Zedún maincé nizor nirafottaré sóolibálla bóli, hefazot goríbálla bóli jasusi goré, yiáno hálal. Honíkiyór izzotoré luksán goríbálla bóli jasusi goré, yián óiye de háram. Honó uggúa maincór gór suri goríbálla bóli jasusi goré, yián óiye de háram. Allar dinoré dóngco goríbálla bóli zedún jasusi goré, edún háram. Allar dinoré rokká goríbálla bóli zedún jasusi goré, edún hálal. Nizor izzotoré sóolibálla bóli zedún jasusi goré, edún hálal. Nizor zibonoré basai raibálla bóli zedún jasusi goré, edún hálal. Insánoré ettefak raibálla bóli zedún jasusi goré, edún hálal. Ó ulama ókkol, Maincóre Allaye zendilla goríyore buzái diyé, héndilla gorí buzái do. Toi baade manúic ki óibo de? Haram adde hálal sini faribó de. Jasusi gorá foredde goríbo de. Ziyán haram asé, yíanor mazé nogoríbo de. Ziyán niki gibotor hotá hoiyó, Allaye Kuranor mazé hoiyé, "Ya ayyuhallazina amanu", ó iman ainná de manúic ókkol. Ehón Allaye, ó tuáñrar bái, bái ókkol. Al mautu, mori giyé goi. Hóde lahama akhihi. Hóde tuáñrar bái uggúa mori giyói de, híbar gusso hóde tuáñra háiba né? Gibot, gibot loiyaré tuáñra zodi se gibot goródde óile tuáñrar mora báiyor gusso háiye fán. Toi gibot yíanoré buzái nodile, ulama ókkole hon hotálla gibot óibo de yían zodi buzái nodile óile, toi gibot, gibot hoóde yían duniyaittú honódin hótom óibo? Gibot hoóde honnán nógoré de ekkán ham goijjé buli hoiyóre ar zonor izzotoré luksán gorór, yíanoré hoóde gibot. Ziín Abu Ammare nógoré, Rohingya ókkole goijjé buli hoi hoiyóre terrorist banaito saádde, híinoré hoóde gibot. Ar zedún RSO ókkole, Islami Mahaz ókkole hóraf goijjé, híinoré nohoóde íba óilde buzdil. Zedún decót tabbe banaiyé, decót de asé de musibot ainné, decór maincóre lantán goijjé, fiça hábaiyé, zulúm goráiye, ek gator mazé 800 900 dhiya faiyé, híin hoilé gibot no.